Diboko tse di bidwa Fetida redworm ke diboko tse e leng gore gantsi di bitswa gote ke di-earthworm, diboko tse e leng gore ke tsa mo mmung. Ka se ntseng ka teng se thakantse bonamagane di botonanyana ga se sengwe se goelana le se sengwe tsotlhe di o go baya mae. Tsatsi leno le re di bonyeng ko Serwe re kgonne go di tshwara ka mabogo a rona, ne re bona hela gore ke diwela tse e leng gore o ka tshela le tsone ga se sepe se se boisang. Sengwe le sengwe se se tshelang e le setlhare ga se kgona go bola hela sa tsena mo pampiri ya tsena mo cardbox ya tsena mo. Monontsane wa diboko o wela mo organic mo e leng gore ke monontsane wa tlholego. Lebelela tsa temothuo ha eta bo e ruta ka thuo ya diboko. Tshipi Seetebosigo a thola malatsi a le mararo ka nako a 30 go tlogelana kwa borataro mo maitsiboeng.